Es que no llevamos sino 4 días y yo creo que para 4 días arrancar a hacer la localización, adicionalmente a lo que vimos hoy de avance de obra en el sitio, estamos en otro sitio armando las estructuras metálicas para traerlas prearmadas para producir lo que es la colocación del superboard tanto al interior como al exterior de la estructura. Como figura en los renders, yo creo que la gente va a quedar muy contenta. Buena, han trabajado hasta los domingos. Sí, los domingos también los ha trabajado. Día a día, sus 5 horas de 7 de la mañana a 5 de la tarde.